15. Sok. Putus lai. Yang mana ini? Aduh. Oh ya, se drop shot kurang tajam. Kenapa? Salam fisik.